lang erdang along gari ka chong hong ahem su ka vejok arni arbi ka ching tang pen gari ka chong hong na so cheng block arlo lang hem pialong MDM amai kang ni Parokresir kepra trokner kepra trok pen surihini rapho an higher secondary ki untang atum original pass certificate ke longji aphan Assam Higher Secondary Education Council ke hang Kardo ada ba birta long pen nili sami villain rong parpi nonar juik tha birta angton pen Amri constituency ka parlo lang erdang along rat atum gari ka chong hong ahem su ka vi penajok ahin ahin kidu kedam araratum kasik sak penangan chitong nanglo Bangso lang erdang along arniwang ta ahin ahin kedamatum chimitni bonta ratatum gari ka chong hong ahem su isinat ta kaviderajok gari ka chong hong araratum arniarbe kaching tangnang pensi arniarni pathonanglo kedam tang Karbianglong Autonomous Council along ASDC asorkar kachari bom ahutsi bangso lang erdang along pen asap soviet seta gari ka chong hong ahem su kimrang ponlo setame kahengnu erajok arniarbe kachipachong damta non ke ka pheri me ang taxi nang dukoklo Lasi bangso di malong rataphan mathapon ra Karbianglong Autonomous Council ahin pen gari ka chong hong adim kim pen rataphan ali ka padupon ji aphansi lang erdang arat atum pen kachuning ri padupon News Desk report Karbianglong live Socheng Education Block Arlo Samson Singh Ingti Memorial English LP School along Karbianglong Midday Meal Cook Association pen kitun kedang amai kang nipon Karbianglong Midday Meal Cook Association Penpini Socheng Education Block Arlo Samson Singh Ingti Memorial English LP School lang Hempialong ni Marlia Tum kitun kidang amay padupon. Bangso amay along Karbianglong Midday Meal Cook Association amay pi Rupali BP Lapen BD Sar Sunil Rong Piatum Chitongtun. Labangso Block along kitun kidang ni Marlia Tum ang Riesi Doma Avema Clardak Angkek Kachini Pameji Apan kitun kidang Kachip pa amay long Jasimet Socheng Block angkang pen kachitong dun apay kang ar asonsi thek ponlong pu Karbianglong Midday Meal Cook Association amay pi sangpi Rupali BP Jaipon Tuning kiwang pen pining aneng kan ta ko nilitum ko son ma pusini tum la so a blog long nitum kitun kidang atum ang risi doma avema pusini litum la hai ang risi doma avema pusini litum dak pini kaching sai kidopo seta piniani kitheglong Socheng Block pen ke ing arclit lasi kang ara joini si nitum bangke nitum ke Karbianglong ke itum angkling si donang mate angkling si klem block per nai pusi itum ka dok ko phanta nitum a block tin tani litum district asol bangke ni litum a chiklojon tin tani te head office long thanpon sita pini ani latum ka chikroi kresi nang kidun de lasi ka chikroi kre nang kidun de tum phan plote ni litum ke kisung mate alang tum mane sara tum pen mate president secretary tum juti la tum phan amen lardet mate amen la phan pipera kapre ka phan lardet sat kitun kidang asai pen kachipaduk ni Marlia tumaphan non puta sarkar ahin pen kilang kapang krejok kidamtang aporo hutsita mission director asai hem kahilipara Guwahati along suri amuluk atum kachesong asai dengdamlo Labangso kachesong along song ahin pen ke hang alam the BD Sir Sunil Rongpi kithang atengke Chu kedam tang sitame nilitum olasam Karbianglong kilang pet pen sitame nilitum Guwahati sitame Dispur last gate sita batai narna pipon bomlo lapen Guwahati kahilipara ditum mission director office long sitame abatai dharna pipon lo taso dharna bangke ko pipo sigi piluma la bangke ajahak la ni Marli tum kadimana sondo number 1 bangke prabdin pen non permanent nangji number 2 bangke kikluijon pen inuta bang phi pen la tundang ni Marli tum khan government high school long klemboy ni Marli tum khan tangka sika suri sirkebra harotso katangka kikluijon pen inuta bang phi pen pipon nang ahok kidamtang surihini rapho aning tan pen midday meal asai klimsomar atumaphan kacharya hemalong kitun kidang pen anarlo asan kapechulaki nanglini liang bongle kachipindak lapo alam kali kitun kidang asai kachipaduk pen musaru sarhang ningkan tropkep arta mulirok api sorkara hin pen MDM along ki claim abang putin pension kilong edji aphan songa hin pen claim bor ipon rapet nangpo ton ilitum non ha
2005 pen itu klaim kidam cepaduk pen itu non kasar pilo imek nang ke tek apor nang lelo ikeng kidamun apor nang kirelo sita itu nang kan trokep lo te ilitum phanta retirement po retire apike itum ta kupulo hem ipu I tok frong chokte apor laso pension kilong na phanta ilitum association pen bor ipo nang kopo sarkar long ilitum laso puthaka chingwai pon lo lasika tok awe ni marli phanta nang litum nang Kitun kinang asai ke klaim kacepaduk ni Marlia tumapan. Cari bom poriborton asorkar akang honpen anutin abang piapan appointment alu kilong pejiapan may pi rupali bepi kacuning rialamte kapeklang. Laso sarkar long kada bidun pen mate laso sarkar long tu kacingwai kacing sai pen itum ta klaim kicepaduk ateng plate itum ta appointment ci oddon long nai pusini tum sarkar phantan itum chuning Labang so ake hang ateng pen sorkara hin pen kuan RD alang litumapan RD PG malake sai ke klaim akeng kamalong pensi apor ethan po. News report Rongbong Terang Karbiang Long Life Hamren. Non malom so pan birta ington ponik senang. बड़े वो कपल कितना कूल है ना। अबे जो खाने के नहीं लाइक्स के भूखे होते हैं वो कूल नहीं फूल होते हैं। कूल तो वो टोपी वाला है छोटे, ये सिर्फ खाने का भूखा है। पर हम किसके पास जा रहे हैं? ठंड रख छोटे, जाएंगे तो टोपी वाले के पास ही। तो इतना क्लियर कैसे है यार? क्योंकि स्प्राइट क्लियर है। Dihi na mo api puthot birta arju panthu senang. Hamren Government Higher Secondary pen bang pho an si papleng dunlong chotlang Singkro principal. Assam Higher Secondary Education Council Mati Asek Lomani Maidan Guwahati pen Inspector of School apan Kidu Kapali pen Kapachini pon ke Kidam tang ningkan Pharu Krisir Kebra Trokner Kebra Trok pen Surihini Rapho Higher Secondary Kaporhi ki untang atumapan Higher Secondary Original Pass Certificate kelong jiapan Form Pepleng dun pen kelong dun jiapan Hamren Government Higher Secondary School Principal pen Kapachini pon alam ke Apan abana tumno 1986 dan 2005 ambon mana ke pas tu original certificate kena berjalan ke dalam tu non adat extension atau tu 20 an masih asal hal bagi na tu kena college kan mana high secondary kan segi pas mana ada koi kan segi tu apply nanti isi form tu High secondary website long dan si, tapi si form download nanti, masa form long fill up si, mitha college high secondary principal to pen, recommendation keban si, pen. Puthot Hamren rong supiang kang ongdung Higher Secondary Final kacharli ki unatum dulu pusitame nonamat ke bang phovet ansi form kapapleng chotlang puta kru asang hopen lam thejai Non nili keklem bom non nili principal si Hambun ka high secondary school so school pen non an bang pho Higher Secondary Final ke pas atum kemudian certificate apply ni sini ki pinjam nolak ke mangka bang pho berna Así como había tu mundo tu dolan, bastante na tu home si mana, sini dokumentasi apa ni? Nilip MSc constituency angkang koilamatian na Drisa Khidi atowar kahinuajok SYC nilip constituency asongja ningkang samse chepaklang Parivartan Sarkar pen towar kapami ponajok rongarat malom opor ninga ronglo ponta towar kiklem Pami miajok rong araratum ningki oi chepaklang PWD engineer contractor aphan rong araratum chupudunta thang ali aviderlo nilip MSc aphan than pachini der apita thangnat asaita claim hai he lasi nilip SYC aro chunbang rupsing phangchu pen towar kaselam pon pami thunangji kalipulute chisong ponang kok pupusi pachini pon pherangki aphan bertanang pale
Bukajan pen anon terang Karbiang long life. Ada babirta bangke lepas sikang toniglo demi thakmi kartong.